Dak, imbau dak. Iyolah, samo ah. Tak beda doh. Kanan ya. Ya, aku. Assalamualaikum. Mat. Tadi imbau doh. Assalamualaikum. Mat, assalamualaikum. Assalamualaikum. Mat. Assalamualaikum. Mat. Ai, mau ado pado urang mandi. Bang, ayah, salah jauh dia. Hei. Jawi tu letih ah. Kawan abang imbau lah, jan pulang saliang dah. Mat. Masuaklah, Mat, ya. Mat. Ha. Tarimo. Makan jawi ya, mandi makan jawi. Naiak ka ateh, Bang. Alah siap tu. Lah, naiak ka ateh, Bang. Duduak siko lah. Eh, banyak lah anak ayam yo. Aman. Au. Makanan abang banyak lo taranak, Bang. Ayam iyo, jawi iyo lah. Ah, iyo. Eh, banyak anak ayam, Bang. Ayam bangkok nan kampuang tu. Ayam bangkok, ah. Bangkok dia. Lah bara umua ko? Ah, rapo, ah, 3 bulan lah tu. 3 bulan baru yo. Mana gadang-gadang, eh? Gadang, Bang. Gadang-gadang ni makan ni, ko malam ni makan ni. Putiah ni kama, eh? Manyasok nai. Manyasok nai bako? Manyasok jawi. Oh, betul lah. Manyasok nai tu, Bang. Takana yo, Bang, Mat. Bako langang di rumah. Abang mah yo. Pi marantau, eh. Marantau, Bang, awak yo. Kini pulang lah, kecek urang lah, sampai rumah lah. Lai pulang yo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lembek, Mat. Lah Isa. Ah, Isa. Dia nunggu Abang Ok pulang lah. Abang Ok lu. Nak barumpuik dia tu. Lah. Oi, kalau lamo jadi pasuak, eh. Ajan turun tu. Sauk panganai nah. Eh, betul dah, kasek muncung. Sauk panganai je. Penting lah. Dia lalai. Kamu nampak, bro? Bro. Lampu lah, eh. Aja tuan tu, deh. Lampu tok, eh. Eh, eh, duduk, eh, eh. Bang, sorry lo. Bisuak ai apik ayo. Oh, nyapik-nyapik, beko jan palu urang lo, isi dalam karung tu, ang manggapik ah urang ni nah. Ko sudah lo, tandeh putik palo den dang ko. Kiro. Amat, dia sabanai banyak rumpuik, Amat. Lai, caliak lah. Lah standby bawah di rumah. Manga, Mat? Caliak lah. Wah. Iyo. Iyo, banyak rumpuik yang, Mat. Yo. Beko tu kadar rumah, Bang. Ah, sudah. Assalamualaikum. Salam. Boleh. Pulang, Bang Ahmad. Bang, Bang ni sehat, Bang? Sehat. Ko sia, Bang? Kawan, Bang? Ah, yo. Ni sehat, Bang? Sehat. Ah, duduak, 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 duduak. Ma tas abang, ah? Tas tadi, apo lah tadi, tadi singgah rumah Rido tadi kan. Tu, batinggalan rumah Rido entah lu. Ah, acara apo? Ado lah, Bang. Amak, Amak. Amak sawah, Bang. Sawah? Iyo. Tu tadi amak lain lah? Iyo, tadi lah, dari pagi tadi. Bara? Hah? Samai. Mat, antam Rido balakang tu, Mat. Iyo, paruah. Ah. Ade. Ah, Bang. Bang. Eh, sehat, Bang? Sehat. Bang, sehat? Alhamdulillah, yo, Bang. Ah, karajo Bang di rantau, Bang? Lah, apo, Bang? Apo? Temen gadih ni. Gali apo, Bang? Gali apo, Bang? Kancut. Oh, kancut, Bang. Terus apo, Bang? Oh, nak, Bang. Beko deh, Bang. Jan maribuik lo. Baiyolah, awak saudara deh. Yo tu lah, Dek. Ka dalam, Bang, dulu. Jadi, baa, Bang? Panek badan gua. Ayo, baliak satah. Ah, ma lai? Dalam dulu. Tambah. Itu dulu. Satu, dalam ado. Ini biaso buang aia, Bang. Mat, anggi aia lah, dalam, Mat. Oh, iyo. Iko lah, itu dulu. Ni ado mabuak lo, yo. Sudah lah mabuak, Abang, Bang. Ngantuak mano, atau mandi, panek mano? Ngantuak, Bang. Yo, baa, Bang. Lalok lah. Mano, Bang? Lalok, lalok, Ustaz. Yo, kena lalok, Bang. Mato nah. Lalok lah. Jadi, ayolah. Mato dah mulai mangantuak, Bang. Caliak abang tadi tu, Gia. Ma lalok, Bang, bawah ko. Tu lah umua, tu umua lah. Rahmat nyapu lah. Pas dari mana? Alah, alah, kumua nampak rumah ah. Ni siapo ni nah? Bapo lah, golek-golek ni lah. Oh, iyo, iyo lah lagi. Umua. Lalok lai. Ah, kami duduak lah, lalok lai. Batua, Mat. Kok nyapu-nyapu lah, kantuik je ni pancanyo. Eh. Maaf, Paman. Ayo. Rapik urang. Dah ndak tatahan lai. Nan curian dong, dia tampek awak, eh. Katik pancanyo. Kawan ai ndak ado. Halo, assalamualaikum. Ha. Surang amat. Ni dak gilo. Yo, entah. Ndak tahu sakik gigi jadi ah. Kok pulang rantau tu, neko. Oh, laki-laki aja, kiro. Makan, eh, Mak? Tu banyak, ya. Entah. Kalau dia orang kampung tak ada tu. Parah. Yo. Bang. Yo payah, Bang. Ah, kali. Abang kali jadi, Mat. Bujur lah, apa tu dah, jaleh lah. Tangan di ateh ni cek-cek surang. Ya, itu. Ya sudah. Bang, di bawah. Ah, kalau tambah parah, udah, iya, nah. Itu, alah cukuik panyakik tadi yang buek rantau, ah. Lagi. Gambar-gambar aja ya. Nampak itu cek surang ada. Apa gambar lah, Bang, ah? Oi. Panyakik tu lah lengkap di badan satu. Payah, payah hilangnyo. Alah. Ah, duduak tu, suko duduak, ah. Bawah duduak, eh. Iya, iya, seru sudah jago lagi. Dia bagambar mah, apa? Leh, mana? Geser, ah. Ah, halo. Ah. Aduh. Samanjak batingga ko gagah se, yo. Yo, bapak dong dalam, Mat. Tu lah. Ha. Ado urang dalam dia. Kau dak barian ko, Bang? Bakok dinyo dalam tu. Bakok dinyo tu. Dari ma masuak, Bang? Dari siko. Indak, caliak lah. Eh, bakok ado abang dalam tu, ah. Kalau canggih zaman kini. Canggih ni. Kalua ado gambar HP. Oh, dia sangko abang gilo tadi, nak? Sangko abang gilo tadi. Aduh. Ya, aduh. Ah, koridor, ah. Halo, ba proyek. Aduh. Lah gadang nak nimpak mah. Lah gadang anak empat mah. Anak abang tu, Bang. Ah. Apo di awak, Bang? Gagah saketek pado awak, kan? Odeh. Dari India ba ado, Bang? Weh, Sabrul! Dak mancaliak urang dalam talepon, ah. Eh, gilo, paja ado. Ado urang dalam talepon lagi. Talepon gua ko. Rantau dah, noh. Ayo, baiak lah. Ado urang dalam gua. Ah. Biaso kalua. Rami kami di siko, ah. Mangai ko? Ah. Padang, ado urang dalam dah. Ado awak dah. Eh, bahaya lah. Lalu lah macam apo kau pacah lah piring kau, ah. Kau apo? Ha. Sagalo ka basingkoan, aduh. Ado foto balakang. Ha. Apo? Paling nyata, paling mimpi tu. Lah, Bang. Oh. Lah kadang-kadang ni siko sudah, Bang. Oh. Ha. Sardol. Nah, rancak dedik tu, wah. Marantau. Tagah pe, ya. Abang, bara bali, Bang? Eh, dak tabali, maha bali, mah. Ado dah lah lamo marantau baru ka dapek, ah. Rancak dek bali lai iko ciek murahnyo. Rancak, Bang. Kalau iko ko anggaran-anggaran suku Jawi. Ah, nan bisa nampak siko dek ko, ah. Ah, tu manyo. Wede. Ah. Mantap. Macam ni lah, Bang. Iyo. Model kaco lah, lo, model dak? Nyo pengen co urang tu awak bausaho lo. Wah. Kan mangkang-mangkang di rumah, kan, rapek. Madek-madek jalan. Jadi urang rantau, yo baju gaya, jam tangan ado cek sorang. HP gagah lo, nampak lo muko kawan nah. Nah, batua, bisuak kalau gadang, marantau lo lai. Buliah dapek lo, buliah dapek ancak buliah ko. Taraga buliah ko baju ah, deh, senjang buliah urang gaek. Awak bujang baru. Dak paralu jawi lo baju ah doh. Namo awak karajo tu ah, dapek HP rancak mah. Jawi gadang, Bang. Anggaran-anggaran 20 juta tu jawi. Lah, itu bali HP ko satu mah. Pek ni. Tiok hari nyabik ni. Oi, rumpuik sajo ah. Lah nyebok di urang ah. Oi, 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 oi. Oi, bang, dai. Aduh. Itu kena rantau, anjing, rumpuik, bang. Ini baliak tau. Amin, Bang. Amin, Bang. Teh, baliak, teh. Baliak lah, ya. Baliak badan. Bang, baliak, Bang, ah. Baliak lah. Ya, Bang. Ya, Bang. Bang, ka mandi, Bang. Ya, Bang. Bang. Bang Ahmad. Yo. Ha. Beko malam awak siko, Bang. Ah, jadi, Bang, main ka siko makan malam. Oh, penasaran caliak HP abang tu, ah. Yo, ka siko ko, musik-musik lah ko. Yo, baliak, Bang. Ayo, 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 lah. Lalu tasungkui janjang tu ko. Ah, dah tu ah, baru ni kecek nah. Mana lagi? Mana yang tinggal? Aju lah. Penasaran awak di telepon ko, Bang. Deh, beko lah kamari, ang, dek. Ah, bau nan lah, lawan ni, lah, pai, jangan mambau ni, ah. Iyolah, Bang. Iyolah, Bang. Kita mandi dulu lah. Yo, Bang, yo, Bang. Terus kau lihat. Lalok jalan. Oh, itu ada. Ha. Oh, dapek baju tadi lah. Ha. Baju, mandi baju dah lah, ada tu baju nanti dah. Tahu dah. Alah. Kamari, Bang. Ah. Kau apa yang manjapik baju, baju entah lo, barido, Bang? Iyolah, Bang. Elok ayo. Yo. Jangan lupa.